Salut, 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 bonsoir tout le monde. Je suis vraiment désolée. Je savais pas Bon, du tout que Polly était ton bébé prématuré. fahetika fa à partir de mois d'août andraduely président Sadak. Ça veut dire izy il dirige presque 16 pays africains. De Madagascar faut tsy tondrany. De Madagascar, c'est pas la honte ça? Tsy henitra zegny zala. Ino raha volagnin'Andradjoely tamin'ny propagandanazy iny. Atsika fa tsy mijery banque mondiale eky volagny, atsika tsy angalatrôsa amin'ny banque mondiale fa atsika mihitsy andeha ampitsosa Comore. Aia, Je suis d'accord. aia. Atsika karaha mahay milentika fô. C'est comme si on faisait du Ah, trampoline sur un pancake. aia mba vavan'Andradjoely. De toute façon Andradjoely nefa fa tsisy olo, fa tsisy olo feky d'accord amin'ny raha ataon'Andradjoely fa zay volaniko problème ity atsika gasy maro fitiavan-tegna tsy mahavita raha miady. Exemple 14 juillet Andradjoely ne français karaha za koa ne za double koa baka za tamin'ny Macron navy tagny, tamin'izy navy tagny sommet de Sohi. Nagnino nataony jour férié fiavian'ny Macron? Nagnino tamin'ny 14 juillet tsy nataony jour férié koa baka. Atsika ne ankadikadalendreo volaniko aminareo zegny. Atsika kadalendreo exemple koa les îles éparses. Les îles éparses isan'andro reo magnasary mivolagna fa iady les îles éparses. Tsy haintsika raha ambadika agny kone. Atsika zio moi za même me pose question. Azala, tsofa na lafondro îles éparses io, aia amizay la parantsika gasy, atsika amizay ariandreo jery. Mandeha agny mimpody tsisy raha vita. Mandeha agny mimpody tsisy raha vita. Isan'andro misy magnano allez sommet par-ci, sommet par-là, sommet par-ci, or que raha io tsisy azotsika. Atsika ne ariandreo jery volaniko aminareo zegny. Avio hitsika za amin'ny premier ministre. Premier ministre, anao boka Ambilobe. Azonao zegny? Anao boka Ambilobe. Azafady aminao. Sérieusement. Tsy vitanao niady ne serait-ce agnamboatra pont Mavavy io amin'ny raha mandalo jiaby amin'ny asa nataonao volagnindreo fa anao niasa. Au moins namezanjao récompense anao nivolagna bon amboara pont Mavavinao. Colonne vertébrale nitsika boka avaratra le pont Mavavy. Azonareo zegny? Donc tegna menitra koa zay premier ministre. Menitra vahoaka tegna menitra fô tanao marigny boka avaratra. Pont Mavavy tsy vitanao tokony igny nataonao priorité tamin'ny deuxième mandanao, tokony igny. An'olo mizanao tsy tianao anao amizay volagniny. Tsy tianao anao volagniny fôtiny anao premier ministre donc anao boka ino raha vitanao amitsika agny premier ministre? Ino raha mety volagniny fa premier ministre NC Christian navita ty. Anao mavandivandy bazary vitany projet gouvernemental, bazary azao nagnamboatra bazary a Diego agny. Azafady tsisy raha vitanao premier ministre, tsisy raha vitanao. Zay volaniko atsika kazariandreo jery. Atsika tegna kazariandreo jery. Ino raha andeha ataon'ny Andradjoely? Andradjoely zio mavita mikeko ro président africain aby fa alotsika iady les parses. Andradjoely zio mavita miarrêter la guerre à Rwanda par exemple. Aia maramila soi-disant andeha itaolo. Tsara regny anao tsy tsosa amin'ny banque mondiale ndeha recherche fo olo soi-disant avo poison alefanao ivelany. Magnano analyse alefanao ivelany. Anao volagna fa Madagascar mandroso. Je suis désolé, Madagascar tsy androso. Tegna tsy androso Madagascar. Tegna very gasy azonao. Izy koa mbola anao fo président
André Duel, non, jamais de la vie, Madagascar androso. De toute façon, anao tsy choix volaniko zegny. Anao tsy choix. Fotony, anao avoakomande, soit commandeny Macron anao, soit commandeny Mamiravatmanga anao. C'est normal. Andeha hetsika io anao. Ah? Donc anao tavela, le main lié. Soit Mamiravatmanga, soit anao tsoritiny Macron. Tout simplement. Donc, si la faute non, si la faute non, mais à un moment donné, prends, enlève responsabilité non, azovy, olona nampivolagna fa, volagna zegny, atsika tsisy asa à Banque mondiale. Marina ministre miaraka taminao tao, ahiry ministre aby io, maro député miaraka aminao, anao zio mbela anjo tout simplement. Ambila izy milentika agny azovy, ro tsisy mivolagna ministre aby kone, andao fo volagnin'olo. Fotony anao mitondra Madagasikara. Anao mitondra Madagasikara. Aboazay vahoaka fa anao mavita. Fa tsy vavanao depuis anao nitondra volaniko zegny. Madagasikara tsy maintsy manjoso. Madagasikara tsy maintsy manjoso. Madagasikara tsy anjoso André Duel, izy koa mbola anao fo mitondra io, ary anao koa tanany Macron, tanany Mamiravatmanga, io tsy vitanao. Raha haiko aminao, volaniko zegny, io tsisy nivolagna état régional, io tsisy nivolagna décentralisation, sitrany koa volaniko, anao miala, moramora, transition, amiagna Maramila. Fotony même Maramila, tsy ajeny Mamiravatmanga. Même Maramila, tsy ajeny Mamiravatmanga. Izy mampidiky milice, pour lui c'est normal. Atao karaha fa état fédéral izy igny. Faut hain'olo tsara bekiny, olo ty tsy possible tout de suite aloha gn'an état fédéral. C'est possible, mais à ton système, le but c'est de mettre l'état fédéral en place. Yutimila état régional, yutimila état central, yutimila décentralisation. Le but c'est ça. Amboary, zaha vérifier liste électorale diable antreny. Le temps que Maramila mitondra izy. Ary Maramila mavita magnano raha zegny. Maramila mavita magnano raha zegny. Avec la discipline. Nian Maramila tsy ajeny Mamiravatmanga. Donc il est perdu André Duel. Il ne sait pas quoi faire. Ande boka izy. Ande boka izy. Mihetsika izy à gauche, popony Mamiravatmanga. Mihetsika izy à droite, vangony Macron tefika izy. Il est perdu tout simplement. Il est perdu. Raha raiky fo ambarako aminazy. Miala anao. Tout simplement. Ambila Maramila mitondra izy. Ambila Maramila mitondra izy fa Madagasikara atsika koa na voabaraka fo e. Atsika voabaraka, erany tanàna jiaby atsika voabaraka. Atsika amezan'ny Comore baraka ane. Zava jusqu'à président comorien nasakiny nivolagna resaka les îles éparses. Zay volaniko, tsy haiko mikimaky nataonareo tagny, anareo olo be taloha tsy haiko azovy nitondra tao. Volagna aminay ny marigny. Nalafinareo les îles éparses io va? Tsy nalafinareo. Izy koa nalafinareo, aela parany vahoaka malagasy. Izy koa nalafinareo. De toute façon anareo tsy volagna boka. Anareo tsy volagna, zay avy eo milefa. Zay avy eo milefa. Zay no fa hitanareo Mamiravatmanga izy magnabegna milice. Azovy politicien masaky mivolagna agnarany Mamiravatmanga. Tsy maro e. Tsy maro. Allez, là, on se pose la question, mzee. On se pose la question. Hazala, nagnino ifahita maso Mamiravatmanga magnaratsy fatao? Nagnino izy ambela fo? Dikan'izay, anareo mpagnano politique ao koa, agnaty raha zegny. Volagninareo boka izy. Anareo député mitrangana boka. Anareo député mitrangana. Ka zay ekenareo fa Mamiravatmanga magnapetraka milice ao Madagasikara. C'est une loi. Tsy zay, anareo koa ni-inventé loi io e. Anareo, en tant que député, anareo ni-inventé. Donc, tant que volagnin'André Duel atsika koa mitrosa amy Banque mondiale volagny Madagascar tsy androso. Eh ben, c'est ce qu'il est en train de faire. C'est ce qu'il est en train de faire. Ino raha ataon'André Duel zio? Raha eko aminao, alohany atsika, anao tondra 16 pays africains. Ino raha andeha volagninao?
Anao hiady resaka sécurité maritime, anao hiady resaka économie, anao andeha blocage la France andeha hiditra en Afrique roatsy. Non, jamais tu vas faire ça. Ta main liée, les mains sont liées. Mihetsika à gauche, vangone Mamravatmanga, mihetsika à droite, vangone Macron. Tu as pas d'issue. Issue araiky fo ninao zio. Soit anao miala, anao mivolona. Bon, alohany za hiala ataotsika référendum, alohatsika hifidy azovy mila état fédéral, azovy mila état comme ça il faut faire. Ka za atao forcegna olo. Même za tia état fédéral, ataova élection fara jiaby. Ataova élection. Ataova élection. Mais t'as plus rien à faire Andry Rajoelina. Tsisy raha ilaignanao. Tegna tsisy, za tsy haiko hoe raha ilaignanao ay. Madagasikara jiaby mitomany. Milefa olo mamono tegna a Madagasikara fa tsy haindreo raha ataondreo. Maro olo mandefa message ato mivolagna zegny koa raha voatay ty ataninay Ambilobe ao koa fa nalain'olo, taninay fa ravain'olo. Mais je peux rien faire. Mais heureusement misy raha fony fa nivoavatsika. Grâce am vidéo nataotsika misy raha navoavatsika tsara. Ohatra Ambilobe to. Normaly misy olo nikaiky za merci aminao non c'est normal vlanko. Zegny olo mivolagna anao mikapokapoko agny io tsisy raha vitanao na vita zay. Heureusement vlanko misy olo mbola masaky mivolagna fa tsy vlanko agnaragna anazy, je le mets tout le temps en sécurité vlanko. Fa témoignage fa loso. Fa témoignage fa je te dis za tsy mila la gloire. Azonareo raha tadiavy Madagasikara mipetraka état fédéral, tanàna jiaby mandroso. Tsy olo araiky andeha agnamia baiko olo jiaby ao. Tsy Mamravatmanga za raiky. Zay izy la français za gasy fa izy koa raha ataon'ny la France la tsy manjary za la tsy maintsy mivolagna. Izy koa raha ataon'ny Andry Rajoelina tsy manjary za la tsy maintsy mivolagna. Raha ataon'ny Andry Rajoelina tsy manjary, raha ataon'ny Macron tsy manjary. Azonareo zegny. Anareo magnano akory agny zavanareo bastuliara. Io tsisy olo mijery. Le problème tsisy olo mijery. Ireo mila miady place fo aia misy vola. Za jeu député, za jeu ministre, aloha za ndeha vanga 4x4, aloha ndeha za vanga ino. Non mais arrêtez. Gasy tsy mila raha karaha zegny. Oui mon frère. Io mobilisation totale vlanko aminareo zegny. Io mila mobilisation eran'ny Madagasikara même eto ivelany. Zay vlanko misy état fédéral agny a Madagasikara marigny za tsy adikadika izy fa nalefako message taminazy. Mais aty fo zay miady koa. Fotony izy koa izy tia ataotsika Madagasikara, ireo tsy mazaka démocratie, andeha fodifodindreo olo, andeha vonivoniendreo olo. Samby olo magnano stratégie nazy. Nagnino tsy atao agny? Za mamalanareo. Et Pablo Escobar, Mamravatmanga, en volanazy, izy lemeny zay olo à travers son chemin. Zegny amizay tsy mampivolagna soit ireo force aby io tsy mivolagna fotony finoany Mamravatmanga vola ro fa tsy raha fa tia tanindrazagna eky. Ro fa tsy tia tanindrazagna eky. C'est normal Mamravatmanga volagna. Za tsy matoka anareo zanga la milice étrangère. Mangigny olo jiaby. Mangigny olo jiaby. Député tokony volagna non, tsy possible. Aia note de service. Aia izy fa nangataka fa bon, zegny raha tadiako. Izy fa tsy mangataka vlanko aminareo zegny. Parce que il est au-dessus de Andry Rajoelina. Andry Rajoelina président, Mamravatmanga est au-dessus. Andry Rajoelina président, Macron est au-dessus. Azonareo zegny, Kenyany mois d'août, Andry Rajoelina zegny andeha agnano président Sada. Mon Dieu Seigneur. Mon Dieu Seigneur. Zegny vidéo naka toujours vlanko aminareo zegny tsy miala amin'ny état fédéral. Tsy miala état fédéral. Mitady mobilisation Madagasikara ivelany. Zegny vlanko mietsefa 19e ethnie io vlanko. Atsika boka ivelany.
atsika boka ivela 19e ethnie. De volagno za tsy tositosy état fédéral au Madagascar, au contraire zay eto magnampy fo on essaye de faire mais za fo mivolagna aminareo ka za ataonareo amin'agnarana nehe tsô nareo agny zay fo volaniko anareo tsy ampidiriko agnato ao tsô nareo vo menasy ataonareo zay taty nagnirikareo magnarakara zegny non chacun en place son stratégie volaniko aminareo zegny fa za fo volagna direct aminaka za tsy mila état régional, za tsy mila décentralisation, za tsy mila centralisation na province autonome, za mila état fédéral sitrana antse izy koa nagnapetsaka hafa sitrany volaniko zegny amiagna maramila antseniko mitondra magnapetsaka raha diaby revoir tout la liste électorale qui fausse olo maty mbola mandeha mifidy olo maty mbola mandeha mifidy. Je suis pas d'accord zay volaniko amboarigny raha jiaby eko magnano raha tsy mora maro koa nareo mivolagna amina non midika état fédéral sarotsy magnano raha. Je comprends za maregny zegny ne justement mon frère io tsisy monopolisation zegny eky io tsy mila ambelatsika allons atsika angataka rendez-vous volaniko aminareo zegny zay volaniko izy koa fa mipetraka ty mangataka rendez-vous même à ONU ONG jiaby mangataka rendez-vous mais magnano tsy maintsy vola azonareo zegny atsika tsy maintsy mandeha agny allons dans les médias kaiagna journaliste raha jiaby zegny donc miambigny atsika atsika jiaby tompiny tsy za tompiny tsy anao tompiny eran'ny Madagasikara tompiny tout simplement. Voilà zay vidéo totsika eh oui mon frère, qu'est-ce que tu veux izy tsara leroany capitale Madagascar fa leroany eran'ny Madagascar roa micommande reo zio mivolagna claque le doigt aloty paf nefa claque le doigt aloty nefa voilà c'est comme ça voilà mais atsika miza on attend que Zanahary zegny avy Jésus zegny avy andeha ama problème non Jésus nareo zegny Zanahary nareo zegny elle a d'autres problèmes à Palestine, en Ukraine il peut pas être partout azonareo zegny fa impiry Zanahary nagnampy Madagascar fa Madagascar karaha fa nilefa aby Zanahary au contraire andeky miposy fo raha jiaby église feno raha jiaby feno olo jiaby mivavaka tous les jours olo jiaby mivavaka voilà mivavaka iny ataova mahay potiky fo Madagascar zegny non on n'arrête pas mon frère atsika mi continuer fo de toute façon je peux plus reculer za zio fa tsy mahavita mipody afara volako aminareo zegny parce que matety zegny de mise à prix matety déjà mise à prix mais za tsy mijery volako aminareo zegny voilà zegny merci aminareo tsy ataotsika lava fotiny méga lava volako aminareo zegny fa atsika mbola micontinue mangataka vola amy banque mondiale or que Andry Rajoelina mivolagna za fa tsy angataka vola amy banque mondiale. De toute façon izy navandy du premier izy nagnano tetezamita jusqu'à mandana azy io vandy fo raha nataony jusqu'à niany et il continue eo zegny faregniny tegna koa agnatin'ny lohanazy agnapetraka province autonome io amizay magnasara mifidifidy alefa angalarindreo vato jiaby io amizay izy agnano 3e mandat fetsinazy fa hain'olo anao koa mavandy loatra hitan'olo amizay fainao fa hain'olo anao tsy micommande Madagascar mamy raha vatomanga andraiky Macron micommande Madagascar anao employé-ndreo anao agent immobilier mamy raha vatomanga izy io mivolagna tiako tanàna ty tsy amezanao non tsarava tsy amezanao aleko karaha zegny ataony mamy raha vatomanga mivolagna aminao baka aleko alainy izy za gnamboatra milisy aia maramila anao za tsy mijery maramila anao amblaza angalakanty alainy azonareo zegny tsisy olo masaky mivolagna Andry Rajoelina ambarinareo ino communiqué nataony Andry Rajoelina resaka
nanganany membre Vatomanga milice. Ino communiqué nataony? Tsisy parce que le PPR il peut rien dire. Est-ce que izy mivolagna fodiny membre Vatomanga vavanazy tout simplement? Anareo fa naregny Andry Rajoelina saky mivolagna membre Vatomanga? Jamais. Izy magnaratsy manjary. Allô, continuez fo. Il n'a pas le choix. Il n'a pas le choix. Izy efa volaniko. Izy nivolagna ataova politiky amblaza magnano business. Azonao zegny. Anao apetrako io, ambilavo za mi dépense, peu importe l'argent. Amezako anao fa lera za io, za magnano business naka, tsy mila sakisakananao. Izy koa sakananao, ambarako secret jiaby. Nefa, tavela io, tsisy raha mety volagnina eky. Io tsisy raha vitany mon frère. Andry Rajoely zay fa izy koa boka navita fa zava mon frère. Izy koa navita atsika tsy karaha io. Atsika tsy karaha io. Atsika zao tokony miprofity la guerre jiaby un peu dans le monde. Azonareo zegny. Atsika tokony miprofity. Io économie tsika mila mandeha tsara ta. Zavanareo Burkina Faso. Zavanareo exemple Burkina Faso. Ino raha nataony Burkina Faso? Ny efa trôsa anazy jiaby. Izy amizay micrée. Igny atao hoe manjoso. Karaha système état fédéral ny Burkina Faso. Maramila mitondra izy. Exemple, olo jiaby contre Traoré teo, capitaine Traoré. Gasy nagnino, gasy tsy nasaky nivolagna. Or que même temps France, misy nagnano manifestation, États-Unis nisy magnano manifestation, en Angleterre misy nagnano manifestation, atsika teo dre. Or que exemple fa hitantsika, misy volaniko aminareo zegny. Comment dire ça? Coup d'état tsara. Misy koa coup d'état ratsy. Coup d'état araiky nataony caporal chef agny igny. Tu vois, je sais plus où le pays là. Izy ni servi la France koa izy. Igny tsy de tsara loatra. Mais araiky nataony capitaine Traoré, c'est un exemple. C'est un exemple. C'est un exemple. Mais le reste, mais coup d'état, admettons, à Centrafrique, tsy tian'olo. Tu vois? Donc, non, izy koa mbola Andry Rajoely volako aminareo zay, atsika vahoaka voniany Andry Rajoely. Atsika koa ny voniany moramora hoe. Voniany moramora hoe. Tu vois? Izy koa anao, ietsika azo fahinana hely. Azy koa fa atorogna loatra anao. Avy zay, amezako vara anareo. Amezako kawitry anareo. Zegny ninazy. Ity amizay PMT, tsisy raha vitany volaniko aminareo zay. Mengnitra antegna boka Ambilobe, antegna boka Diego, mengnitra. Olo mahita ande hay, PM koa boka aminareo agny. Nde, po mahavavy, anao premier ministre, tsy ameza pression hely ro baka. Azala, raha nataoko zany tananareo pendant 2 mandats. Za mangataka aminareo raha raiky fo, amboarinareo po mahavavy. Au lieu que anareo mandeha mitanty tanàna jiaby magnano conseil des ministres aty magnano conseil des ministres, vola koa ny lana amizao e. Au lieu que anareo mandefa olo en France soit disons il y a des îles éparses io tsy mavita amin'ny téléphone fo mila fa anareo fa tsy azonareo izany. Mandeha amin'ny restaurant mihina anareo basy. Mipody. Asa fanazy vola koa agny. Karaha zay fo gagasy io. Avy ety anao, afidia vavanao ty volanao fa magnafody vava. Donc non, je suis désolé. Tsy tondrany Andry Rajoely président Sadak io. Jamais de la vie. Nde Madagascar fo tsy tondrany. Nde îles éparses fo tsy azony. Non, PM franchement, t'as raison. Za tsy volagna zay fa, non, t'as raison, fotiny marary netsika boka avaritra. Marary. Marary mahita même ro boka agny. Au centre agny mivolagna aminakazy raha. PM ty zala dindery. Non, volaniko za tsy volagna izy dindery fotiny izy amin'ny place nazy. Le problème volaniko, tsy vitany magnano aminay agny. Zegny amizay volaniko, apitranareo état fédéral sambola mitreniko magnano aminazy. Tu vois, io tsisy adipoky zegny. Anao volagna état fédéral, adipody io tsy adipoky zegny. Par contre état central, io izy koa mihetrika volaniko aminareo zegny. Za zala tsy tiako hoe ka hita Rwanda za fa mivolagna aminareo zegny, tegna tsy tiako. Donc baseky, tegna baseky. Ambila nareo maramila, io tsy tondranao, anao miala moramora, dépose démission anao, kazamiagna
président n'assemblée nationale fa général bomba tsy matonda io direct ameza maramila direct ameza maramila ma général bomba tsara maramila tsy maramila izy gendarme izy ameza maramila zegny asan'ny maramila volanko aminareo zegny amareo zany capitaine lieutenant colonel général manam-pahaizana zay ty mahitako ne a Madagasikara za fa volagna aminareo izy koa gasy fo ameza outil gasy volanko aminareo zegny ameza outil hitako reo amy légion hitako amreo armée régulière tegna mahitsy volanko aminareo exemple volanko aminareo zanakakotity exemple zava raha ataondreo officier non mais zegny volanko atsika gasy ne manam-pahaizana volanko zegny fa tsy amiagna outil volanko aminareo zegny tsy amiagna outil zavanareo eto exemple fois la réunion eto za miasa volanko aminao zegny agnatin'ny bâtiment gasy fo hitanao gasy ary sérieux bien sûr misy tsy sérieux ça c'est partout mais la plupart du temps volanko aminareo gaz maso asa ary reo tsy mifidy asa za amin'ny intérim za mahita firy gasy miasa gasy tsy kamo akamoa nareo izy fotiny tsy amboarinareo des usines entreprises tsy amboarinareo raha jiaby zegny tsy ampianarinareo le gasy normal reo nareo vognamy rêve 4 c'est normal tsy fa tsisy raha ataondreo même andehandehanana des parcs des trucs comme ça ramena ok ramena basy aloha ndeha basy tsisy amusement tcheck même tcheck normal au moins petit parc au moins un truc comme ça tsisy olo magnano raha zegny nareo agny fo non mais io tsy tondanao andradio ilay zegny izy oui l'exemple volanko aminareo zegny capitaine Traoré olo jiaby nagnino izy mavita nagnino gasy tsy mavita zegny volanko fotony atsika ty maro mamitoka loatra zegny ny problème tsika io amizay volagnina atsika nareo me miady agnatiny non volagna raha marigny tout simplement io tsy mampiady raha marigny zegny nahazo véhicule ravoravo amizay izy non mais le problème mon frère izy amizay boka tamy propagande azy izy volagna za fa tsy tsosa amy banque mondiale eky volahiny amiagna don izy karaha izy igny nahazo raha zay boka azonao zay amiagna don mba chinois ndegna miatsika don ambarinareo tsisy raha mbadikin'izigny anareo zio volagna fa chinois gnamiamianao raha karaha io fo mba mandinia hely zala io amizay niany atsika vola iny raha possible Macron zio volagna tsosanao fa dépasse plus que les îles parsinao io azonao zegny firy vola namezako anao io amizay Macron possible mivolagna ty tsy oubien fa nalafo izy tafara tagny voilà non mais non sérieusement ambaranjeo fa chinois ngamia zegny toujours l'état fédéral toujours république fédérale de Madagascar azonareo zegny mila mipetraka république fédérale de Madagascar karaha république fédérale allemand mitovy zegny mandroso ro tanàna bio ro tsy miady io mba misy raha gratuit dans le monde nareo zio mivolagna fa misy raha gratuit misy raha mbadika ao fo misy raha mbadika afara ao fo zegny volagny continuetsika fo le combat atsika tsy miala amin'ny état fédéral io atsika tsy zay izy koa fa mivolagna état fédéral atsika fa miaraka aminazy fa atsika tsy mila état fédéral mpamitamitaka bio atsika tsy mila igny ambela atsika agny fo de toute façon atsika fa tsisy l'état miady amin'olo karaha zegny atsika chargé tsika alaitsika angovotsika jiaby toujours mahitsy atsika resaka état fédéral le reste on s'en fout atsika zio micontinue igny fo répondre aux provocations atsika fa tsy mila igny atsika mahitsy fo ataontsika raha mahitsy tout simplement voilà merci anareo jiaby misuivre toujours atsika io fo atsika tsy resy volako aminareo zegny za boka tsy tiako resy azonareo io tsy tiako aminaka boka resy non tsy miady aminaka zegny tant que mbola misy fahignina volanko aminareo zegny mais je continuerai za zio fa regniko izy koa mandeha Madagascar za fa wanted donc ambilaza micontinue izy eto izy fa za koa ndraiky tia ndeha za mandeha zay tsy problème voilà
Ok, merci à tous, merci.